kad dedica ne zna da priča priče đani rodari živjela jednom devojčica koja se zvala žuto kapica ne Crvenkapica. kapica ah da crven kapica mama je pozvala i rekla joj slušaj zelen kapice ne Crvenkapice. kapice ah da crven kapice. Pođi kod tetke i odnesi joj ovaj krompir. Ne, idi kod bake i odnesi joj ručak. Dobro, devojčica krene u šumu i sretne žirafu. Sve si pobrkao, srela je vuka, a ne žirafu. I onda je vuk upita, koliko je šest puta osam? Nije istina, Vuk je pitao kuda si pošla. Imaš pravo. A crnokapica mu odgovori. Bila je crven kapica, crvena, crvena. Da, i odgovorila je. Idem na pijacu da kupim paradajs. Ni govora. Idem kod bake jer je bolesna ali sam zalutala. Tako je. A konjoj reče. Kakav konj, bio je vuk. Tačno, i rekao je ovako. Idi tramvajem broj 75, siđi na trećoj stanici, skreni desno, onda su ti stepenice i tu kupi gumu za žvakanje. Dedice, pa ti uopšte ne znaš da pričaš priče. Sve pogrešno pričaš, sve izokreneš, a žvakaću gumu moraćeš da mi kupiš. Dobro. Evo ti novac i deda nastavi da čita novine.